Gimana gimana yang nanya tadi? Ini nih, saya mau tunjukkan lagi nih, yang ini. Udah kelihatan share screen saya? Belum, belum. Nah, udah. Udah, Sudah. Bu. Oke, sebentar. Nah, ini nih. Kalian itu dari total 8 sesi, itu akan upload seluruh LKP-nya itu lengkap 9 LKP bimbingan dan 4 LKP mandiri. Nah, kalian berarti harus memperhatikan yang putih tadi itu. LKP bimbingan ada apa aja sih? LKP mandiri itu ada apa aja sih? Nah, coba kita lihat yang ini. Sebentar, bukan yang ini. Yang ini nih. Udah kelihatan? Sudah ya? Sudah. Nah, ini nih, ini yang bimbingan. Kan berarti gerak pada Ya. tumbuhan kita kan wajib kan? Yang bakalan sesi satu ini Mm-mm. kita lakukan. Nah, mandiri ini, kenapa? Di modul ini, di Maaf, simbiosis, jaringan di sini agak kurang. oh iya, nggak apa aman. Nah, di sini simbiosis itu mandiri. Nah, itu kan ada keterangannya tadi. Bahkan di modul, makanya kalian tuh harus, pokoknya yang ada di sesi satu, kalian download semua file-filenya. Kalian baca secara keseluruhan. Dia bilang, boleh dipilih, boleh tidak. Berarti. Nah, berarti yang bimbingan, coba kita hitung ya. Kan tadi total 9 LKP bimbingan. Satu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pas nih. Berarti di judul-judul ini yang bimbingan itu wajib. Tapi kalau yang mandiri-mandiri ini, kan mandiri banyak nih kan. Nah, kalian itu bisa pilih tuh, maksudnya yang mana, seperti itu. Tapi kalau saya sendiri, sebenarnya kalau misalkan kalian mau simbiosis, ya nggak apa-apa gitu. Kalau misalkan nutut, ya nggak apa-apa, yang simbiosis. Karena kan kalian udah berkurang tuh LKP yang mandiri, berarti seperti itu. Paham ya? Minimal berapa, Bu, yang mandiri harus ngerjain? 4 kan berarti. Kan tadi di Hmm. yang umum itu dia bilang 9 LKP bimbingan, 4 LKP mandiri. Seperti itu. Jadi Jadi boleh sesuaikan dengan pilih. itu. Boleh pilih yang mandiri, boleh pilih. Jadi kalau nih, coba dulu kita ke makhluk hidup. Kita kan sesi satu kan? Sebenarnya sesi satu kan? Ya. Mandirinya ada yang simbiosis. Nah, coba kan lihat tadi di LKP, di laporan itu. Itu bisa dipilih, bisa tidak. Seperti itu. Nah, sesi dua apa? Oh, sesi dua cuma ada bimbingan. Yang mana? Yang KP ketiga, yang perkembangan dan perkembangbiakan makhluk hidup. Seperti itu. Jadi sesuaikan dengan ini, guys. Ya. Jadi sesi ketiga kita bakalan ada apa? Ada bimbingan yang ini. Seperti itu. Yang bimbingan-bimbingan itu wajib pokoknya. Paham ya? Ada yang mau ditanyakan? Ada yang mau ditanyakan? Satu-satu aja dulu. Misalnya, Ah, Ibu, misalnya ini kan sesi satu udah kelewat seminggu ya. Nah, kita ngambil misalkan yang makhluk hidup aja. Jadi kita ngumpul yang makhluk hidup aja untuk tugas satu ya. benar. Terus Nah, sisanya baru kita siap-siap untuk sesi kedua. eh kedua. Heeh. Jadi sebenarnya kalian itu jangan apa ya guys, kayak istilahnya kayak menunggu gitu. Jadi sebenarnya kalian itu bisa baca dulu di e-learning, terus download dulu file-file apa aja yang ada di e-learning, kan baca secara seksama. Itu kalian tuh bahkan UT itu sudah mempersiapkan sebaik mungkin gitu, kayak di situ tuh detail satu persatu gitu. Nah makanya saya bilang sebenarnya web kita itu bisa dikatakan kayak telat gitu. Dan saya mungkin juga dari sayanya, saya juga mohon maaf karena mungkin saya gimana ya, tidak mempersiapkan dari sebelum sebelum adanya tuh
tuton itu mungkin kayak gitu ya istilahnya. Karena memang dari modul itu udah kelihatan kalau misalkan kita harus mempersiapkan bahannya itu kayak seminggu sebelumnya seperti itu. Jadi nggak apa-apa kalau kalian misalkan sesi ini maunya bimbingan aja Bu, soalnya kayaknya udah pepet nih yang bimbingan nih, nggak apa-apa gitu kan sampai tanggal 27. Tapi kalau kalian merasa bisa, kalian lihatlah judul-judulnya. Kalau misalkan aku bisa nggak ya di Mandiri yang ini, bisa nggak ya di yang itu. Pokoknya totalnya ya itu yang aku bilang tadi. Jadi 9 LKP bimbingan, ada 4 LKP Mandiri seperti itu. Paham ya? Jadi kalau misalkan sekarang mau skip Bu yang mandiri ya nggak apa-apa. It's okay. Jadi kalian cari-cari makhluk hidup aja dulu sampai tanggal 27 ininya. Bukan praktiknya ya, tapi laporannya. Terus kalau yang bimbingan berarti untuk sesi kedua harusnya dari besok itu kalian harus mempersiapkan yang ini nih. Sesi kedua nih. Nah, di sesi kedua besok bakalan muncul apa aja sih sebenarnya alat bahannya itu apa aja itu udah muncul. Makanya kalau dari sekarang kalian tuh harus mempersiapkan. Jadi misal nih gini, kalian harus bisa manage waktu. Saya tahu ya, kalian kan apa mata kuliahnya nggak cuma ini gitu kan. Nah, kalian kalau masalah yang praktikum itu memang agak ribet guys. Jadi praktikum itu memang membutuhkan effort yang lebih dibandingin dengan matkul-matkul lainnya biasanya karena dia sisinya praktek. Dan saya selaku tutor itu nilainya ya dari LKP kalian gitu. Saya nggak, maksudnya nggak nilai dari diskusi dan lain-lain gitu. Tapi mungkin kalau misalkan kayak itu web, saya juga kayak misalkan oh ya ini aktif atau apa gitu. Tapi itu nggak nggak terlalu ngaruh, tapi lebih ke LKP-nya seperti itu. Makanya saya bilang LKP minta tolong banget itu harus originalitas. Jangan sampai saya melihat nanti ada copy paste. Terus juga harus ketepatan waktunya seperti itu. Biar sesuai dengan apa yang sudah direncanakan sama pihak UT. Itu ya. Jadi kalian sesi kedua dari besok itu harus mempersiapkan yang ini. Jadi nggak apa-apa kapel aja guys yang satu sama dua ini. Makanya saya tuh berharapnya kalian itu mempersiapkan itu di hari Senin waktu itu. Jadi saya mikirnya waktu itu, oh saya akan melakukan tuh web itu di hari Selasa atau Rabu. Ternyata mahasiswanya kok nggak ada yang di sesi perkenalan juga nggak banyak. Terus juga saya privat message-nya itu juga nggak banyak yang join. Seperti bahkan sekarang ya, itu di grup itu masih 15 anggota, 10 orangnya saya nggak tahu kemana. Tapi untuk linknya itu saya juga sudah sisipkan bahkan di link group itu sudah saya sisipkan di announcement, di pengumuman, di pendahuluan. Jadi satu, itu saya sudah umumkan juga terkait dengan link to webnya. Tapi yang join di sini kan baru berapa orang ini? Seperti itu ya. Jadi saya harapkan kalian itu aktif sendiri, maksudnya kayak baca-baca. Misalnya nggak paham, tanya lah saya. Di musik nggak apa-apa, di grup nggak apa-apa. Ya, sudah dipahami ya? Satu-satu aja dulu kan kan baru praktikum nggak ada pas pertama kali itu langsung lancar semua nggak ada jadi kalian praktikum satu ini fokus dulu sesi satu kayak aku apa ya sesi satu ini nih bahannya apa aja sama isi dua sekalian itu ya jangan lupa LKP ya guys ya usahakan di pembahasan kalian itu hasil praktikumnya itu dikaitkan dengan teori yang ada. Apakah praktikum kalian itu sesuai dengan teori yang ada? Terus apakah kalaupun nggak sesuai, misal nih, kok praktikum saya nggak sesuai dengan teori Bu? Ya nggak apa-apa, kan di pembahasan jelaskan faktor apa aja sih yang bisa menjadi em, misalkan penyebabnya kok dia nggak sesuai dengan teori. Misalkan ada faktor lain, misalkan saya ternyata pas nutup apa namanya putri malunya Karton. itu kesentuh Bu, kesentuh. Ya udah nggak sesuai Bu sama percobaan. Nah, itu dijelaskan di situ. Kayak berarti kalau misalkan sesuai, ya makin didukung sama teori yang ada. Kalau misalkan nggak sesuai pun, jelaskan teori yang ada dan gapnya sama kalian tuh apa gitu, perbedaannya apa. Dan kalian bisa ada faktornya kan. Oh ternyata faktornya karena saya kesentuh Bu, jadi makanya nggak sesuai dengan teori yang ada seperti itu. Jadi harus dijelaskan di pembahasan. Saya adanya itu ya. Jadi teori dihubungkan dengan hasil praktikum kalian kalaupun nggak sesuai, jelaskan faktor apa saja sih yang memungkinkan adanya ketidaksesuaian teori di situ dengan praktikum yang kalian lakukan. Seperti itu ya. Ada yang mau tanyakan lagi? Bu, nanti ini nggak ada UAS ya? Setahu saya nggak ada Jadi sih ya. nilainya dari Di LKP, ya. Kalau saya, itu kan nggak ada UAS ya. Di situ ya LKP, 9 LKP sama 4 LKP gitu. Gitu.
Ada lagi pertanyaan? Kalau misalkan ada yang bingung, boleh di diskusi grup aja, jangan kayak satu-satu karena kalau satu-satu saya takut ke skip guys karena saya juga punya siswa lumayan gitu, jadi takutnya ke skip yang kalian informasinya. Jadi di grup aja. Oh iya, saya juga minta maaf ya kalau misalkan kalian itu ngechat di e-learning itu di privat itu, misalkan nanya-nanya, terus saya itu nggak nggak gercep gitu. Karena saya itu gercepnya kalau kalian memang mau nanya atau mau diskusi itu bisa sebenarnya 24 jam bisa. Tapi saya itu kalau misalkan dari jam 11 sampai jam 9 malam itu saya slow respon karena saya ada kegiatan lain gitu. Tapi tetap saya layani ya gitu. Cuma slow respon aja mungkin. Jadi minta maaf duluan. Ada lagi pertanyaan? Mungkin? Kalau nggak ada, eh, sudah berarti. Bentar, apa lagi ya. Pokoknya di e-learning itu sih satu itu sudah ada guys. Nah ini saya ada template LKP 2026 nih. Saya lihat. Bentar ya, saya share dulu ya. LKP, LKP. Nah ini ada kan kalian juga ini yang tadi semacam yang tadi. Kalau tadi kan contoh. Nah ini formatnya disesuaikan dengan template ini. Judulnya apa, skor percobaannya apa. Pokoknya ini kalau di total itu 100. Jadi maksimal kalian misalkan di pengamatan itu 30. Terus kalau misalkan di pembahasan itu 15. Tapi saya eh, meskipun pembahasan itu cuma 15 skornya, saya itu akan memperhatikan hal yang tadi saya ucapkan tadi. Jadi kayak gimana kalian mengaitkan teori dengan yang ada seperti itu. Itu sih. Nah ini untuk video YouTube sebenarnya ada dua ya, ada opsi, ada bisa link YouTube, bisa pakai Google Drive. Tapi intinya yang bisa saya akses seperti itu. Ini juga ada ininya dari UT. Ada pertanyaan? Cukup, Bu. Oke, sekarang jadi fokus ke sesi satu yang gerak pada tumbuhan. Ada tiga ya, jangan lupa ada tiga. Ada yang seismonasti, ada yang niktinasti, ada yang geotropisme. Itu tiga. Itu di LKP satu tuh. Itu yang satu. Itu harus tiga. Jadi pokoknya sesuaikan dengan modul aja lah guys, kayak gitu. Terus yang ketiga, yang sesi kedua untuk besok sampai minggu sampai hari Sabtu depan, ya berarti sesuaikan dengan yang sesi dua itu. Pokoknya kan udah ada kan di e-learning. Tadi yang sudah saya jelaskan juga. Kalau sudah, kita bisa bisa mengakhiri gitu kali ya. Ya. Nih nih nih. Yang simbiosis jadi didiskon kan, Bu? Gimana? Yang Yang simbiosis? simbiosis tadi loh. Nah, yang ini? Jadi dapat diskon kan, nggak usah dikerjakan, nggak apa-apa kan? Iya diskon, bukan diskon sih guys, tapi lebih ke dia tuh sunnah, sunnah karena Ya, ya, ya. jadi tetap kalian harus 4 LKP mandiri itu harus dikerjakan, tapi yang lain gitu. Tapi karena kalian sudah ini ya nggak apa-apa, di skip aja dulu simbiosis nggak apa-apa. Ada lagi pertanyaan? Kalau Bu, nggak ada nanti saya. Hmm. kita nerangin tentang ini ya, tentang misalnya kan eh, Putri malu gini gini gini, jadi kita harus ngomong, nggak pakai tulisan gitu di videonya. Oh, videonya lebih ke ini sih, guys. Coba kalian lihat nanti aturannya lagi. Pokoknya itu akan maksimal 10 menit. Kalau kalian ngomong banyak hal nanti lebih 10 menit. Jadi pokoknya, karena tuh isinya itu pendahuluannya dulu terus proses praktikumnya. Jadi nggak perlu meskipun nggak terlalu ngomong ya nggak apa-apa gitu, nggak terlalu menjelaskan nggak apa-apa kan nanti ada di LKP. Kalau di praktikum itu kan saya mau lihat prosesnya kalian itu praktikum gimana, bener enggak prosedurnya, bener enggak kalian itu nutupnya itu udah rapat nggak ada cahaya, bener enggak kalian tuh nggak nyentuh, pokoknya gitu-gitulah, paham nggak? Jadi sesuaikan aja Oh sama iya. langkah-langkahnya gitu. Ya enggak, ya ngomong tapi guys mbak diem aja, kayak kasih tulisan kayak misalkan alat bahannya ini Hmm. gitu. Terus pokoknya kasih tulisan alat bahannya apa gitu. Misalkan langkah-langkahnya, nah itu poin plus ya.
langkah-langkah ketika kalian menjelaskan. Nah, misalnya di video itu ada langkah-langkahnya, itu lebih bagus. Jadi kayak misalkan tahap pertama, misalkan menyiapkan pot apa gitu, mengambil apa-apa gitu. Kayak misalkan mengambil si peti malu dari apa ke pot, dipindahkan atau apa. Pokoknya itu ada tahap-tahapannya. Dikit-dikit aja, jangan deskripsi yang panjang gitu. Langkah-langkahnya, itu boleh. Nah, nanti di hasil percobaan, kalian boleh menyisipkan kayak misalkan, kan kalau misalkan video kan terbatas ya, pakai keterangan di akhir. Jadi kayak misalkan hasil praktikum seperti ini. Jadi kayak misalkan ada Word, terus kalian tapi sisipkan jadi video gitu loh. Biar saya bisa lihat. Paham nggak? Oke, Nih. bisa dimengerti, Bu. Sip. Nah, ini ya, ini nih loh. Nih, di kegiatan Patim kedua, KP kedua, itu kan nggak wajib. Boleh dipilih, boleh tidak. Jadi kalian, gak usah aja. Terserah tapi malah menurut saya, ini simbiosis ini, ini gampang. Simbiosis itu ada apa aja sih? Komensalisme, mutualisme itu yang saling menguntungkan, parasitisme gitu kan. Jadi kalian lihatlah, kalau misalkan di sekitar kalian kayak ada apa aja gitu. Gitu ya. Bu, Kayaknya, kira-kira dari 9 ini yang itu kan yang apa Mandiri 4 ya. Kira-kira menurut Ibu dari beberapa judul itu mm-mm. yang muda yang mana gitu. Jadi bisa siap-siap dari sekarang. Nanti kalau Oke. misalnya udah waktunya, oh ternyata susah, skip lagi, udah Sampai habis dia terakhir. nggak jadi. Wait, coba lihat dulu. Simbiosis mudah sebenarnya, cuma kalian aja nggak terlalu join grup awal-awal, jadi nggak bisa tuh web awal. Ini aja, mandiri. Perubahan wujud, mudah. Perubahan itu apa tuh, tentang apa ya? Air apa es? Ya, perubahan wujud tentang zatnya. Apa aja, kan ada zat padat. Jadi kayak misalkan es, berubah jadi apa gitu. Nanti kalian lihat di situ. Kalau ini kan dari judul doang, saya nggak menjelaskan secara detail ya, kan nggak ada ininya. Kalau dari judul, saya sendiri perubahan wujud masuk. Sifat Lalu cahaya apa itu lagi? kalian Sifat cahaya itu kalian ini sih agak agak tricky soalnya dari rumah. Kalau gelombang itu Kemagnetan, susah juga ya. gelombang, ya asalkan kalian paham konsepnya nggak apa-apa, aman aja. Pesawat sederhana nih, gampang. Susah sederhana ya. Udah 3 nih. Minimal 5 Tiga lah, apa Bu. lagi? Pencernaan, gaya, stasi 6, tekan dan bunyi, kemagnetan. Kemagnetan. Nantilah cari-cari lagi. Fokus dulu sama si sesi satu. Kamu kalau LKP-nya nggak selesai 27, Itu, Bu ya. iya, Ulang ya. jadi satu-satu guys. Jadi kayak gini. Makanya aku bilang, kalian itu mempersiapkannya kayak sekarang hari Minggu. Harusnya kan menyiapkan sesi 2. Gitu udah. Jadi lihat deh sesi 2 kan sesi 2 berarti munculnya besok ya kayaknya ya. Lihat deh apa aja terus dia tuh tanggal terakhirnya kapan dikumpulkan LKP-nya. Kalau masih agak lama ya kalian ini aja. Maksudnya pokoknya fokus 2 sesi dulu. Yang mandiri. Kalau simbiosis sebenarnya mudah sih. Tapi masalahnya waktunya kan kalian kan. Kayak masih buat video, masih LKP-nya sampai tanggal 27, udah tinggal 8 hari. Uji makanan ini, oh uji makanan ini mudah, soalnya tapi bimbingan ya. Gaya, perubahan wujud. Makanan ini, pencernaan makanan, bahasa apa nanti, Bu ini? Ibu, Ya, mohon maaf jaringan saya kurang stabil ya, Bu. Mau tanya, Bu, kan simbiosis itu udah saya lakukan, namun yang bimbingannya ini belum. Jadi sama-sama diupload aja sampai pas tanggal 27 itu nggak apa-apa, Bu? Atau nggak apa-apa. diupload dulu yang simbiosis? Nggak apa-apa. Ini aja, bandingin aja. Itu kan saya nggak tahu ya, itu kan kalian ada kolom untuk mengumpulkan, ya kan?
Takutnya kalau Iya. kalian mengumpulkan yang simbiosis, karena saya nggak tahu, beneran saya nggak tahu cara kerjanya yang kalian, maksudnya cara kerja di sistem kalian gitu ya, di e-learningnya. Nah, kalau kalian mengumpulkan di situ satu kali terus kalian klik sudah done gitu, takutnya malah kamu nggak bisa ngedit lagi kayak gitu. Tapi saya nggak tahu aslinya bisa ngedit apa nggak, saya nggak kurang tahu. Tapi untuk hati-hati, mending kalau sudah dibarengin aja guys, nggak apa-apa. Aman Tapi kok dia nanti. satu file aja maksudnya Enggak di tugas dong, itu. enggak dong. Apa Satu-satu. digabung filenya? Enggak lah, satu-satu. Filenya ada satu-satu. Filenya satu-satu, guys. Kan LKP harus ada 9 itu. LKP sesuai dengan judulnya. Kalau misalkan kalian apa mau ngumpulin LKP-nya gerak pada tumbuhan, ya gerak pada tumbuhan. Kalau LKP-nya simbiosis, ya simbiosis. Nyampur dong kalau jadi satu file. Sama link, jangan lupa di video. Pokoknya baca lagi lah untuk apa-apanya. Udah ya? Ada lagi? Bagus nih, dia simbiosis udah ngerjain. Dan ini satu. Ada pertanyaan? Berarti filenya ada berarti filenya ada 2 terus berarti file Apa? Gak jelas, guys. Berarti filenya ada 2. Iya, dipisah. Pokoknya LKP itu setiap satu file LKP, ya satu isinya satu judul. Ini Bu mungkin bingung ya. Biasanya kan kita tuh kan tugas tuh ada 3 Bu ya. Nah, selain itu kan diskusi ada 8 semester sebelumnya. Mungkin ibu yang siapa tadi bingung karena biasanya kalau saya upload itu dia tugas tuh satu file aja. Nah, ini kan baru praktek ini nih ya. Berarti ini kan tiap minggu Gimana? Kan berarti tiap minggu. tugasnya kan. Iya. Misalkan minggu kemarin nih kebuka sesi 1, berarti kan kita Iya. ciri-ciri makhluk hidup. Ikutnya di sesi 1. Benar. Heeh. Nanti hari ini kebuka lagi sesi 2 gitu. Jadi Dua. ngupload di sesi 2. Nah, mungkin ibu itu bingung karena biasanya kan kita ada 3 aja. Jadi Tiga dia tugas aja bingung ya. Oh, gini, berapa gini, gini. file dia. Oke, paham. Sih. Gini, jadi kalau misalkan kalian mau yang ibu tadi, misalkan simbiosis, simbiosis ini mau mandiri sudah satu, ya udah kalian itu kumpulkan di sesi yang apa? Yang sesi Yang satu. 2 Bu ya. Aduh, yang sesi satu ini kan Iya mandiri yang masuk ke sesi satu. Sesuaikan hmm. guys sama ini. Jangan kalian sampai sesi 2 dikumpulkan di sesi satu, sesi satu dikumpulkan di sesi 2 pusing saya. Jadi sesuaikan dengan ini. Jadi kalau misalkan, berarti kan kita udah fix mau melakukan percobaan gerak pada tumbuhan. Sudah nih, sesi satu kan, ini wajib, fardu ain. Kan? Berarti ya udah, dikumpulkan di sesi satu. Oh, ternyata ibu tadi juga mau mandiri sekalian, simbiosis. Ya udah, dikumpulkan di sesi satu. Jadi sesuaikan dengan garisnya. Ini kan jelas nih, batas garisnya. Nah, sesi satu. Nah, sesi dua. Nah, sesi tiga. Nah, sesi empat. Paham? Ya Bu, Sudah ya? paham. Ya, sudah. Ada lagi? Kalau nggak ada, saya tutup. Habis ini 9 menit mati lagi. Udah cukup. Cukup ya? Oke. Pokoknya, minta tolong kalian melakukan praktikum sebaik mungkin. Oke. Dan videonya tolong tampilkan muka kalian bahwa saya benar-benar melihat, oh, dia memang melakukan sendiri gitu praktikumnya. Seperti itu ya. Pokoknya yang paling penting dari saya itu adalah originalitas. Originalitas sesuai dengan format, terus mengumpulkan tepat waktu. Itu saja. Mungkin itu saja ya.
yang bisa saya sampaikan. Terima kasih sebelumnya dan mohon maaf juga mungkin dari saya ada salah kata seperti itu karena kalian kan juga pertama kali ya praktek kayak gini. Jadi mungkin masih banyak bingungnya, Iya. ya nggak apa-apa. Banyak bingungnya nggak apa-apa. Nanti kalau kalian udah kerjakan fokus nih di satu, kalian bakalan bisa kok, bakalan terbiasa kayak gitu. Jadi nggak apa-apa. Kalaupun di sesi pertama masih ada salah-salahnya, ya nggak apa-apa. Namanya juga pertama kali gitu. Gak ada yang langsung jago di pertama kali. Jadi nggak apa-apa kalian. Pokoknya bertahap nanti. Pokoknya minta tolong kalau udah sesi kedua kebuka, dibaca semua filenya apa aja gitu, biar nggak terlalu banyak pertanyaan seperti itu. Karena di Gute sendiri itu sudah benar-benar apa ya di situ tuh udah tercantum secara jelas kayak gitu. Oke, mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Terima kasih. Kalau lebihnya saya mohon maaf ya teman-teman semua. Em, oke, sudah. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Oh, mungkin sesi foto dulu kali ya. Boleh dong, biar saya tahu dong. Buka kamera dong. Semuanya. Ini 11 peserta konsisten kayak tadi 11 peserta ya, nggak nambah lagi, nggak tahu lagi. Terus yang 14 mahasiswa itu kemana mereka ini? Entahlah. Saya menunggu kalian itu dari hari Senin, guys. Kayak mana nih anak UT ini kataku. Tapi nggak apa-apa. Yang penting sudah ada. Sisi foto dulu Saya ya. kok cowok sendiri ya, Bu? Iya, tidak tahu, Mas. Kok bisa Anda coba sendiri? Tapi ada kok. Saya lihat tuh mahasiswa dari 25, itu kan totalnya 25. Itu hmm, banyak, banyak kok. Oke, sesi foto dulu mungkin. Beneran 11. Kado lagi, coy. Oke, 1, 2, 3. Eh, sebentar ya. Sudah? Kalian ada pertanyaan lagi? Udah nggak ada ya? Saya tutup ya. Iya. Oke, semangat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.